Lavadora Samsung gasta mucha agua. Está llegando 220 voltios. Si la válvula está funcionando ahorita, ya está empezando a girar, ya está lavando, pero al momento que yo doy pausa, en este momento está entrando agua. En el momento en el que yo doy pausa, se tiene que apagar esta válvula. Ya, el agua sigue y sigue entrando, ¿eh? En este momento está entrando, sigue entrando todo el tiempo. Es por ese motivo que como está entrando agua todo el tiempo, empieza a lavar un momento, carga un poco más de la mitad, entonces la tarjeta ya lo interpreta ya que está entrando mucha agua. El sensor igual detecta que hay mucha agua, entonces por ese motivo se para y empieza a botar el agua, ¿ya? Pero al mismo tiempo que para botando el agua sigue entrando porque esta válvula sigue activa, ya, porque le está llegando el voltaje todo el tiempo. Si le llega a 220 de activación para esta válvula todo el tiempo, entonces la lavadora va a seguir cargando, por más que le expulse el agua va a seguir cargando, y entonces así va a gastar demasiada agua. Incluso en apagado, ya le he apagado, está todo apagado y me sigue entrando el agua. ¿Ven? Sigue entrando el agua porque aquí en la tarjeta está en corte ya el circuito que lo activa. Así que nos encargamos de traer la tarjeta electrónica para nuestro banco de trabajo. En este punto podemos ver el componente que se encarga de activar la válvula de llenado. Este componente, por si no lo conocías, es un SSR, un relay de estado sólido. Este en su interior contiene un diodo emisor de luz infrarroja, un optotriac y un triac de potencia. Acá tenemos el nuevo componente y lo colocamos en su lugar. Luego con la estación de aire aplicamos un poco de calor para fijarlo en su lugar. Y bueno, en este punto ya lo tenemos perfectamente fijado en su lugar. Acá tenemos el circuito que sacamos, así que ahora vamos a probarlo. En este punto ya instalamos nuevamente la tarjeta electrónica y como podemos ver, el equipo se encuentra en funcionamiento. Podemos ver en el multímetro que no nos marca todo el tiempo 220 y que el agua no está ingresando todo el tiempo. Así que podemos decir que esta reparación fue completamente un éxito. Recuerda, somos Coltech, servicio técnico especializado. Nos vemos.